hla ni a. Hiai hla hi nangmahni pawhin sa ṭhin in ka ring a. Hei, nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a. Kan sa ṭhin a ni, mahse kan thinlung hian kan hmangaih tak tak em maw? Kan inzawh fo ngai ni. Fakna hla te hi sak ve tawp ni lovin, Pathian hmangaihna tak tak nen kan sak chuan keimahni ah pawh awmzia nei a, ngaithlatu ah te pawh awmzia a nei fo ṭhin a ni. Chutiang a nih vang chuan zanin ah hian kan sawm duh cheu chu, Lal Isua Krista hi hmangaih zual deuh deuh tu i ni ang u. Ringtu chak i ni ang u kan ti a nih chu. Aw. Aw, Pathian ropuina tur te kan pek dawn ni aw. Nitin Isua ka thinlungin ka hmangaih deuh deuh a. Amah chu ni ngai pawhin a mawi zaw em em a. Amah chu ka tan a mawina ropui ber a lo ni. Nitin amah aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. A ṭhen pawh kan hre thei lo. He lui kam aṭang hian aw ta chuan amah aiin a mawi zual zel tur a ni. Hla tak ka hmuin a ropuina in min en a. Lili par mawi leh var par arsi aia eng a ni. Ka tute a ti khatin a ti lawm deuh deuh a. Nitin amah aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. A ṭhen pawh kan hre thei lo. He lui kam aṭang hian aw ta chuan amah aiin a mawi zual zel tur a ni. Ka rilru a lo chau hunin aman min ṭanpui ṭhin. Ka hrehawm laiin aman a ang chhungah min pawm ṭhin. Krista ka sual zawng zawng phurtu kha ka hmangaih a ni. Nitin amah aiin a lo mawi deuh deuh zel a ni. A ṭhen pawh kan hre thei lo. He lui kam aṭang hian aw ta chuan amah aiin a mawi zual zel tur a ni. A ṭhen pawh kan hre thei lo. He lui kam aṭang hian aw ta chuan amah aiin a mawi zual zel tur a ni. Amen. Lalpa ropui rawh se. Amen. Kan zai chhunzawm nghal char char mai dawn maw tiraw?